Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн Саха сиригэр сайын саҕаланна. Оннук онуттан бүгүн Сахабыт сиригэр биһиги сайылык күнүн бэлэтибит. Үтүө мааны сарданан күндү көрөөччүлэрбит сарсыардааҥы саҥа күммүтүн саҕалыыбыт бүгүн ыам ыйын 22 күнэ. Уонна хас субуота ахсын буоларын курдук эһигини буолуохпут биһиги ыытааччылар Михаил Сергеев уонна Алена Антонова. Оттон дьэ биирбитин салгыбаха бүгүн оттон сайылык күнүн уонна Ньукуолун күнүн тэҥэ аан дойдуга хамсыыр харамай эгэлгэтин күнэ диэн бэлиэтинэр бу күнү 1992 сыллаахха олохтообуттара. Сөп, онтон дьэ бу күн араас сылларга төрөөбүт күннээхтэр дьэ кимнээх эбиттэрий? Диэтэрги 1890 сыллаахха Эдьигээн улууһун Эбэҥки дьиэ кэргэнигэр 117 сааһыгар диэри олорбут уһун үйэлээх ытык киһи Варвара Константиновна Семенникова бүгүн төрөөбүт күнэ. Варвара Константиновна туһунан мин бэйэтин кэмэр үчү баатыгыты 117 туолбутугар материал оҥорбуттаахпын. Олох чахчы даҕаны олох атах тапсан олорон кэпсэтэн, олус наһаа үчүгэй маник сүбэлэри биэрбитэлэр чаканалаах. Оттон 1906 сыллаахха бу күн бастакы дьүкээгир суруйааччыта, учуонай Николай Иванович Спиридонов Тэки Одулок бүгүн күн сирин көрбүтэ. Оттон 1939 сыллаахха биллиилээх бэлиитик, экономика билимин хандьыдаата Зоя Афанасьевна Корнилова төрөөбүт күнэ. Көрөөччүбүт турар төрөөбүт күннээхтэр эмиэ бүгүн аҕыйаҕа суох буолуохтааххыт. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥүтүнэн биһиги эҕэрдэлиибит. Уоннаттан кыдьык даҕаны бүгүн биһиэхэ сахаларга суолталаах күн Ньукуолун күнэ бүгүн сахаларга сайын саҕаламмыт күнэ дьиэ ис-тас өттүгэр ыраастаныы, хомунуу итиэннэ биллэн турар айылҕаҕа тахсан сүгүрүйэр күммүт. Оннугуттан да бу кэмҥэ кэҕэ тэрин биһиги таххан иһиллиир буолааччыбыт. Онуттан кэҕэбит да этэрэ буолуо сотору кэминэн. Тоһорох көрөөччүбүт өс хайы үйэ эһиги истибит буолуохтааххыт. Оттон саҥа үүнэр күҥҥэ киһи хайан баҕа тугу эрэ былаанныыр, саҥа сыаллар соруктары туруорунар, маныаха оттон бэйэҕит күннээҕи былааҥҥытын чочуйа биэрэргэр биһиги улуустарбыт сүбэлииллэр. Хой бэлиэлэхтэр. Сулустар сүбэлииллэринэн бүгүн барытыгар кытаанаххын биллэриэххин наада. Атын киһи үлэтин сүктэриэхтэрин сөп. Эбэтэр уопсай үлэннэн дьарыктанаргар ыҥырыахтара. Олортон эн аккаастанарыҥ ордук. Оҕус бэлиэлээхтэр. Бүгүн туохха эрэ умсугурдар этии киириэн сөп. Эбэтэр романтичнай билсиһии күүтэр. Быһаарыныы ылынаргар маҥнай үчүгэйдик иннин-кэннин толкуйдаа. Игирэлэр, үлэҕэр тус олоххор ханнык эмэ күүтүллүбэтэх быһыы-майгы тахсар түгэнигэр профессиональнай дьоҕургун толору туһан, күн ыарахаттарын холкутук ааһыан. Рак, дууһаҕар санаа тыбыллыытыгар сылдьаҕын, ылыспыт дьыалаларгын үөрэ-көтө түбүктүүгүн, үчүгэй настроенияҕынан дьону көҕүтэҕин. Хахай, дьон оннук-маннык авантюраҕа киллэриэхтэрин сөп. Онтон сэрэхтээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр, түргэнник сымсатык тутта хаптаһырыт. Кыыс, санаа табыллыыта, таптал күүтэр эйигин бу күҥҥэ. Ким эрэ мичээрэ, көрөрө наһаа үөрдүө, бу күнү тапталгын кытта бииргэ атаарарыҥ ордук буолуо. Ыйааһын, саҥа проектарынан бүгүн дьарыктаныма, күҥҥүн астына, дуоһуйа, чугас дьоҥҥун эбэтэр доҕотторгун кытта атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион, бүгүн араатардыыр дьоҕуруҥ уһуктан, дьону ханнык эмэ дьыалаҕа умсугутуоххун сөп. Сыалгын ситиһэргэр бу дьоҕургун туһан. Охчут, туох эмэ идиэйэ киирдэҕинэ ону толоро сатаама, сыыһалар тахсыахтарын сөп уонна дьонтон биһирэбилэ суох буолуо. Чубуку, настырыанньаҥ хамсыы сылдьар, дьоҥҥун онон-манан буруйдууртан кыына тутун, ол оннугар айылҕаҕа сынньанан эбэтэр чуумпуга кинигэ ааҕан күүстэ-уохта ылын. Күрүлгэн, харчы өттүгэр бүгүн болҕомтолоох буол, улаханнык быһаарсыба дьыалаларгын ылсыма, буккуур тахсыан сөп. Балыктар, сүрүн быһаарыныылары ылыныма, атын күҥҥэ көһөр, чугас дьоҥҥун кытары сынньалаҥнык бириэмэҕин атаар. Дьэ ити курдук биһиэхэ сулустар бүгүн күн күҥҥэ биһигини туох күүтэрин кэпсээтилэр, иһиттибит. Онутун бу күннэргэ халааммыт күнүһүн сылаас киэһэтин түүнүн тымныйан ылар тоҕото биллэн турар бу муус барар кэмигэр тыалырар идэлээх буолааччы. Онон оттон таҥна сапта сылдьын таһаачча ойуурга тахсар эбит буоллаххытына. Бүгүн оттон курдук Ньукуолун күнэ, маныхаттан саха дьоно бүгүн олох олус үчүгэйдик дьаһассыар да эрдэттэн алаадьы сырылатар буолуохтаахтар. Алаадьы сырылатар буолуохтаахтар, саламаат уонна биллэн турар бу күннэргэ биһиэхэ булчуттар, кусчуттар кэлэннэр сибиэһэй кус минин иһэр дьоллоннубут. Маныхаттан алаадьылаан айах тутан үтүө үгэһи тутуһан биллэн турар киһи сирдэрин-уоттарын аһатар үтүө үгэстээх. Бу туһунан биһиги сиһилии кэлэр материалга көрүөхэй. Бүгүн алгыстаах алаадьы, саламаат, Кус миинэ иһэр, салама ыйыыр, ыам ыйын Хүрбэкки Ньукуолун күнэ. Халыҥ хаары халбыратан, тоҥ муус көтөҕүллэр, сылаас тыаллаах кэҕэ этэр кэрэ кэмэ. Күөх от бытыгыраан тахсар, ньургуһун үүнэр, мутукча сыта дыргыйар, күөрэгэй дьырылыыр ырыата самаан сайын кэлбитин биллэрэр. Ньукуолун күн сайылыкка көһүү саха дьонугар ураты кэм. Бу кэмҥэ киһи эрэ үөрүөх-көтүөх курдук. Сайылыктарга, сиргэ-дойдуга салама ыйааһын, сири-уоту аһатааһын саҕаланар. Сайылык далбардара үрүҥ илгэни үксэтээччилэр мааны ынахтарын ыан, үүттэрин эрийэн, көмүлүөккэ алгыстаах алаадьыны астаан күндүлүүллэр. Алаадьы сахаларга олус суолталаах да, минньигэс да аһынан биллэр. Өбүгэлэрбит алаадьыны саламааты кытта тэҥҥэ күндү аска киллэрэн малааһыннарга, бэлиэ күннэргэ буһараллара. Айыылары иччилэри алы гыналлар, аал уоту аһаталлар, күндүлүүллэр. Айылҕа уһуктан от-мас көҕөрөн эрэр. Көтөр-сүүрэр кэлэн, олох өрөгөйүн уруйдаан, самаан сайыммыт салаллан кэлбит кэрэ кэминэн Сахабыт сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибит уонна күн курдук төгүрүк алаадьыны утары уунабыт. Биэриибитин салгыыбыт. Саха сирэ сүрбэ сыл, сүүрбэ биирис үйэҕэ рубрикаҕа бу нэдиэлэҕэ социальнай өйөбүл үлэнэн хааччылыы туһунан сиһилии кэпсээтибит. Дьэ, онтон билигин бу туһунан салгыы кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Дойду президенэ Владимир Путин быйыл парламеҥҥа туһаайыытыгар сүрүн болҕомтону социальнай эйгэҕэ уурбута. Президент оҕолоох ыалы өйүүргэ биир кэлим миэрэни бэлэмнииргэ сорудахтаабыта. Бу миэрэлэртэн биирдэстэрэ уустук материальнай балаһыанньалаах оҕо күүтэр дьахтарга төлөбүр буолар. Бу көмө ыйга 6 300 мөһөөх биэн солкуобай. Онтон оскуолаҕа үөрэнэр уонна быйыл маҥнайгы кылааска барар оҕолоох ыалларга бу сайын бүтүүтэ оҕо аайы 10 000 солкуобай көрүллүөҕэ. Эмиэ бу сайынтан саҕалаан толорута суох дьиэ кэргэн оҕотугар ый аайы 5006 мөһөөх биэһин солкуобайдаах төлөбүр оҥоһуллуоҕа. Маны сэргэ оҕо ыарыйдаҕына, төрөппүтэ көрөн олорор түгэнигэр ийэҕэ үлэ ыстааһыттан тутулуга суох төлөбүр 100% оҥоһуллар. Күндү көрөөччүлэр биһиги санатабыт ол курдук кэлэн нэдиэлэттэн, бэнидиэнньиктэн саха телевидениетыгар былырыын хайын дьэ үгүс киһи болҕомтотун тардыбыт, сэҥээриитин ылбыт тиэргэн биири күөх экраҥҥа төҥнөр, онон бэйэҕит тэлгэһэҕитин, оҕуруоккутун сиһилии билиһиннэриэхтэн баара буолхатына биһиги редакциябыт нүөмэригэр хайаан да суруйаарыҥ 894 279 22 62 дьэ бэнидиэнниктэн биһиги бастыҥ тэлгэһэлээх үчүгэй оҕуруоттаах дьон сэргэчэ туох үлэ-хамнас ыыта сылдьаллар бу тиэргэн биэриигэ биһиги сиһилии билсиэхпит. Былырыын тахсаргар дьон-сэргэ көрөөччү олус диэн биһирээбитэ, биллэн турар бу маннык көрөн эһиги эмиэ холобур ылан бэйэҕит тиэргэҥҥитин, дьиэҕитин, уоккутун иһин-таһын оҥосторго элбэх сүбэлэри ылбыт буолуохтааххыт. Онон бэйэ-бэйэҕэ туһалаах сүбэлэри бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүөҕүҥ диэн ыҥырабыт уонна кыттыан баҕалаах баҕалаахтар ити этиллибит нүөмэргэ суруйан билсээриҥ. Билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө сарданан диэбит бүгүн ыам ыйын сүрбэ иккис күнэ, нэдиэлэ күнэ, субуота. Онон бүгүн үгүс оскуолаларга тиһэх чуоран чугдаарда биллэн турар биллэр биричиинэннэн оҕолор оскуолаҕа буолбакка онлайн Zoom нөҥүө бүгүн тиһэх чуорааннарын истиэхтэрэ. Оннук оттон ыам ыйын 33 күнүгэр бу манан хэбээстээн Саха телевидениетигэр былырыын ыытыллыбытын курдук эмиэ олох киэҥ аартыгар бииргэ онлайн диэн бырааһынньыктааҕы аһаҕас эфир буолуоҕа. Маныаха эһиги бу оскуоланы бүтэрээччилэр кылааскыт туһунан билиһиннэрэр роликтары биһиги компаниябыт НВК выпуск 2021 собакamail.ru диэн почтаҕа эһиги бэйэҕит роликтаргытын устан ыытаарыҥ уонна ыам ыйын 33 күнүгэр сарсыарда 10 чаастан бырааһынньыктааҕы онлайн тиһэх чуораан күнүн көтүппэккэ көрөөрүҥ. Онтон бу манан сиэттэрэн биһиги Хаста даҕаны биэрибит Инстаграм аккаунугар, ол курдук Утро НВК Саха диэн Инстаграм ситимигэр биһиги биэрибит аккаунтугар бу маннык киирэҕит, бу курдук көстөр. Бу манна билигин дьэ мисс уонна мистер выпуск 2021 диэн күрэххэ бэрт көхтөөх куоластааһын буола турар. Маннаттан республика араас оскуолаларыттан оҕолор кыттыыны сылдьаллар, ситиилэрдээхтэр. Бу хас биирдии хартыска кинэ ситиилэрэ сиһилии кэпсэнэр. Бу маннаттан киирэҥҥит эһиги баара суоҕа сүрэх туруораҕыт. Оччотугар дьэ уонна ыам ыйын 33 күнүгэр аһаҕас эфиргэ ким саамай элбэх сүрэхтээх диэбиккэ дылы куоластаах кыайылааҕынан аатыран бу сыаналаах бирииһинэн бэлэҕинэн наҕараадаланыаҕа. Онон дьэ бу кэнчээри ыччаттарбыт туох ситиһиилээхтэрин эһиги Утро НВК Саха Инстаграм сиргэ киирэн сиһилии билсиэххитин сөп. Ити курдук мисс мистер выпуск туһунан көрүөхпүт, истиэхпит, билиэхпит. Онтон ити роликка төннөн аһарар эбит буоллахпытына, эһиги Инстаграм ситимигэр, уонна сайтка киирэҥҥит сиһилии ирдэбиллэрин көрөөрүҥ, хайаан даҕаны ролик устаргытыгар, монтажтаан таһаараргытыгар ирдэбиллэргэ эппиэттиир буолуохтаах. Онтон Ил Дархан Айсен Николаев бу ыҥырыытынан билигин киһи хас биирдии дьон-сэргэттэн киэн туттар памятниктарын чөлүгэр түһэрии үлэтэ саҕаламмыта. Маныахаттан бары өйдүүр буолуохтааххыт. Айсен Сергеевич кини бу Чөркөөхтөөҕү аһаҕас халлаан музейыгар миэлиҥсэни чөлүгэр түһэрии үлэтин ыыппыта. Ол курдук дьэ ити үлэттэн салҕананнар аһаҕас халлаанныга Чөркөөх музейыгар нолуок улууспатын өйөбүлүнэн 1861 сыллаахха тутуллубут мас ураһа өрөмүөннэммитэ. Бу туһунан биһиги коллегабыт устан ыыппыт сюжетигэр сиһилии көрүөҕүҥ. Былырыын баччаларга Ил Дархаммыт «Сохраним памятники» диэн акциятын чэрчитинэн бу аҕыс кырыылаах мас ураһа өрөмүөнүн үлэтэ үгэннээн бара турар кэмигэр биһиги видеоҕа үйэтитэр үлэҕэ эмиэ устан ылбыппыт. Ол кэмҥэ бу өрөмүөнү ыыта сылдьар Юрий Дедюкин бэйэтэ бу дьиэни-уоту өрөмүөннүү сылдьан тугу көрбүтүн, тугу саҥа арыйбытын кэпсээбитэ. Балтараа үс саастаах дьиэтин акылаата бүтүннүү эмэх буолан уонна ордук бу үөһэ истиэнэтин үрдэ үрүт өттө эмэҕирэн сууллаары турбутун бүтүннүү тимиринэн үүйэн үрдээҕин туруорбуттар этэ аҕыс өттүттэн. Онтон акылаатын бүтүннүү саҥа маһынан уларыттыбыт. Итиэннэ үөһэ 12-ис, 13-үс, 11-ис эргиирдэр барыта эмэх буолбуттарын уларыта сылдьабыт. Бу үлэҕэ сүнньүнэн урукку маһын хаалларыы диэн сорук турар. Онон сорох өттүн тимиринэн иһирдьэнэн көстүбэт гына тимиринэн үйэн эмиэ ыйаталаатыбыт. Онон эрийэ барбытын түннүктэрин кытыытын бүтүннүү эмиэ тимиринэн туттардыбыт. Бүтүннүү бифолынан сабыллан ардах тэстибэт гына оҥоһуллуохтаах, үрдэ кырыһынан сабыллыахтаах. Аллараа өттө акылаатыгар ардах уута киирбэт гына эмиэ бүтүннүүтэ көннөрүллэн баран бифоль тэлгэнэн эмиэ кырыһынан тэлгэниэхтээх. Онтон бу тутуу өссө даҕаны кэлэр көлүөнэ ыччаттарга сахабыт норуотун историятын кэрэһэлии турдар диэн баҕа санаабыт улахан. Уонна оттон бу мас ураһа туһунан кылгастык эттэххэ, бу үүтүмсэх Киргиэлэй Хипсэптэр ыччаттара үс үйэ тухары сайылыктанан олорбут Куруйа сайылыктан көһөрүллэн киллэриллибит дьиэ-уот буолар. Бу дьиэҕэ-уокка биэс үчка сүөһүлээх Максим Сивцев диэн баай олорбута. Кини аатыра Бонапартар кыыстарын Росковьяны кэргэн ылан элбэх сүөһүнү аһы иитэн олорбуттара. Кинилэр ол эрэн оҕо уруу хаалларбатахтара, сааһырыыларын саҕана оҕо ииппиттэрэ Никита Хипсев уолун Ньыыкканы. Бу дьиэбит уоппут 1867 сыллаах диэн бэлиэлээх, онон саастаах дьиэ-уот буолар. Уонна биһиги муһуой үлэһиттэрэ саас баччаларга таҕыстарбыт эрэ дьиэлэрбит-уоттарбыт өҥөнөнөн иһэллэриттэн олус сүргэбит көтөҕүллэр. Дьэ ити курдук аһаҕас халаан анныгар турар биһиги ыччаттарбытыгар тиийиэхтээх история кэрэһитэ буолан турар музейдары чөлүгэр түһэриигэ үгүс улахан үлэ ыытыллара хайҕаллаах. Оттон биһи пипи курдук бүгүн хахаларгыттан сайыммыт саҕаланар маныхаттан дьэ биһиги туох үгэстэри тутуһуохтаахпытый? Бу туһунан бүгүн хасыда биһиги кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиги студиябытыгар ыалдьытты кэллэ тыл билимин дуоктара, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үнүстүүтүн культурология хаапыдыратын сэбиэдиссэйэ Людмила Степановна Ефимова биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө астарынан. Үтүө астарынан. Сайыммыт саҕаламмытынан, күөхпүт төммүтүнэн. Чоттон сахаҕа оттон сайын диэн саамай күүтүүлээх кэм буоллаҕа. Хайа баҕар кэмҥэ билигин даҕаны биһи сайын олох күүтэбит урукку кэм курдук маныхаттан дьэ туох үгэстэри тутуһуохтаахпытый? Ити бастатан туран сахалар сылы икки икки кэмҥэ араараллар. Аҥа дьыл, эргэ дьыл диэн. Онон бу ыамын хүрбэккэ күнэ атын домуктарга ити православнай итэҕэллээх буолбатах атын домуктарга иһин биир күн дьыл сылаас тымныы кэм хаамай били чугаһыыр алтыһар тэҥнэһэр кэмэ буолан аан дойду норуоттар үгүстэрэ билэллэр. Оттон былырда билэр буоллахпыт. Ол иһин бу хайын хаҕаланар эҥин диэн өйдөбүллээхпит. Ол гынан баран бу Ньукуолун диэн бу омукка биһи омукпутугар ылыныллыбыт аата биллэн турар киирии үгэстэн ааттаннаҕа дии. Ити ол Николай Чудотворец ол кини аатынан. Олоруобуна кини төрөөбүт күнэ диэн абаҕаланар. Онон биһиги төрүт үгэспитин кытта ылыы үгэс бииргэлэспит күнэ диэххэ сөп. Ол гынан баран оттон ылыы үгэс киниэһин биир төрүт үгэскэ олоҕурар буоллаа дии. Оттон биһиги бу хайын хаҕаланар күнүн былыргы дахалар, билиҥҥи дахалар билэн турар сырдык кэми кытта үтүө кэми сылаас кэми дьэ уһун кыһыммытын олаҕы сыйдаах аамдаан тымныыбытын ааспыт үөрүүбүтүгэр наһаа үөрэ-көтө көрсөбүт, олус күүтэбит. Онуттан биллэн турар үгэс сиэр-туом онно бу хаҥа кэми көрсөр киһи биллэн турар ыраастаныахтаах, сэргэхсийиэхтээх. Бу туох барыта тыллар, үүнээйи көҕөрөр, хир көҕөрөр, билигин даҕаны хирбит көҕөрөн эрэрин хааччы күн аайы киһи көрө-көрө үөрэр, көтөр сүүрэр кэлэр, кэҕэ этэр. Онон хаамай үчүгэй кэрэ кэм кэлэр. Киһи онтон бу саха эрэ киһитэ буолбатах, уопсайынан киһи көҕө тиллэр. Уопсайынан туох барыта үүнэр, сайдар, көҕө тиллэр. Ол иһин дьэ били олох биллэн турар салҕанар. Онон ити үгэс үксүн бу кэмнээҕи үгэстэр үксүн бу ыраастаныы сиэрэ-туома уонна сахаларга бу дойду иччитигэр, иччилэргэ сүгүрүү, кинилэртэн көрдөһүү, ото биһи сахалар көрдөһөргө эрэ көҥүллээхпит, аттаһарга эрэ аналлаахпыт диэн өйдүүбүт. Онон ол кэмэ, ол үгэһэ сиэрэ-туома толоруллар эбит диэн ити чинчийээччилэр суруйаллар. Олорон бу туһунан историческай наука доктора Анатолий Игнатьевич Гоголев, биологическай наука доктора Гаврил Спиридонович Угаров, онуттан историческай наука кандидата Семен Николаевич Сомоҕотто, Семен Иванович Сомоҕотто да суруйан тураллар. Онуттан анаан-минээн дьэ бу күнү бу Ньукуолун күнүн анаан-минээн мин көрдөхпүнэ чинчийиэх курдук. Уопсайынан маннык өйдөбүл баар. Ол гынан баран тон баара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ити историческай наука кандидата Платон Алексеевич Слепцов саха сиэрин-туомун систиэмэтин наһаа үчүгэйдик классификациялаабыт баар суох ыстатыйа гынан баран наһаа суолталаах ыстатыйа ити Илин сурунаалга 1995 сыллаах атыккыбыта. Онон үөрэтэр оҕолор бар фольклористарга да культурологтарга даҕаны наар сүбэлиибин. Наһаа үчүгэйдик наардаабыт. Онтон кини ол Ньукулуну анаан-минээн ахтыбатар даҕаны, ол сэнэн бу сайыҥҥы үгэстэри, туох баар үгэстэри барытын наһаа үчүгэйдик наардаталаабыт. Вот, онон оттон ол ыраастаныы сиэрэ-туома уонна ити дойду иччитигэр сүгүрүйүү сиэрэ-туома. Манна интэриэһинэй диэн Хахалар ордук бу дойду иччитигэр бүттүрэ дойдубут, аан дойду иччитигэр сүгүрүйэр эбиппит. Үрүн иччибиттэртэн биирдэстэрэ буолар эбит. Онтон атын түүр омуктарыгар кинилэр хайа иччитигэр ордук көбүлэллэр. То диэтэххэ кинилэр хайалаах сирдэргэ олороллор даҕаны, холон хайалаах сирдэргэ олорботоллор даҕаны, холон хакастар истиэпкэ олороллор буоллаҕа дии. Ол да буоллар иһин бир хайа иччитигэр ордук кинилэр сүгүрүйэллэр. Ото хайаларын олох биһи дойдубут курдук иһин биэлинэ был. Отоннук буолуо, то биһи да хайа иччитигэр сүгүрүй баарын бааркынан баран биле ол дойду иччитигэр курдук биһи наһаа Бардыгын. Аха, ото хайаҕа ытыннахпытына эбэтэр ол хайалаах сиргэ тиийдэхпитинэ сүгүрүйэрбит буолуо, то биһи оттон тибер Каянскай хайалара бааллар. Отоннон баран бу биһи туймаада хочтуор эмиэ хайалар бааллар диэн алампа хоруйар ди. Аха, вот оннук оттон сүгүрүйүү баар гынан баран ол дойду иччитигэр эбэтэр аан дойду иччитигэр курдук наһаа били күүстээх буолбатах. Билмэспантан билин бу өрүстэрбит дьабардылар ди. Уһуннулар. Ол эрэн хаха дьоно барыта дьэ ньукуолуну көссө бу эбэҕэ киирэн алаадьы уурар идэлэмиттэр, иделээхтэр ди. Маныхаттан хобурти дьэ социальный тимнэнэн көтөхө блок киһирги киһирги ким төһөнө бэҕэ уурар эбит. Кудуурага си хобут төһө өптөөҕүй. Итиннэ буоллаҕына оттон былырда хаха киһи тэһим биир. Ол тыатын иччитин, бэйэтин дьиэтин, тиэргэнин иччитин иһин биир баһайылыкка көһөн баран сайылыгар тиийэн, сайылыгар дьиэтин уотун эҥин күөлүн иччитинэн бартын күндүлүүр. Аяқ тутар. Аха, күндүлүүр окунан баран тем чинчээшчер хуруялларынан холобун Семен Иванович суруйарынан били ибир хамыйаҕынан ибиирэр диэн. Аха, ибир хамыйаҕынан ибиирэр уонна болаанытын ааркатыҥар тиийэн кини саламайыыр, биллэн турар ол халаматын олус үчүгэйдик оҥорон, дьэ ол уотун иччитин нөҥүө, уотун иччитин күндүлээн, дойдутун иччитин иччилэрин барытын күндүлээн ол саламайыыр. Онтон ити алаадьыны мин хойук киирии, чэ тус бэйэм санаам, хойук киирии үгэс быһыылаах дии саныыбын, тоҕо диэтэххэ алаадьыны түүрдэр түрдэр билбэттэр. Оттон лэппиэскэ да кинилэргэ баар, лэппиэскэ баар, биһиэхэ эмиэ лэппиэскэ баар дии. Онон ити таһа хабастаҥа ха буолар. Оттонон баран, онон хаамай дьиктиргээбитим диэн ол түрдэр алаажыны билбэттэр. Билбэттэриттэн дьиктиргээбитим. Холобур, мин судьуонарбын кытта 2000 сылтан уонча сыл экспедиция аһартахпыт. Онно ол холобур, биһиэхэ күндүлүбүт пахала тиийдибит даҕаны олох олох хас да хонуохтаан киирбит эрэ эбэһээт күндүлүүбүт алаадьы буһаран ону билбэттэр это ваша лепешка якутская лепешка дииллэр кинилэр холобур биһикин нууччаттан нууччаттан ылбыт үгэс нууччамыттан ылбыт үгэс буолла дии онон былыр хаһан даҕаны иһин биир ханнык баарар иччитин күндүлүүрүгэр саха киһитэ хаамай күндэ аһылыгын туттар Күндү аһылыгын бэссээр, дьэ холобурун ол кымыс буоллун, үрэҥэ ас буоллун, сыалаах ас буоллун, туох баар хаамай күндү, кини күндүтүтэр аһыттан бэссэр. Онон оннук бэсиэх хөп гынан баран туттун билигин даҕаны ити көрдөххө оннук наһаа элбэҕи туттуаһын биллэн турар сири дойдуну киртитэр. Ону хомуйуохха наада. Хомуйар үгэһи олохтуохха наада. Ото холобура туох диэн бу бүгүн биһиги ити ыраастаныы сиэрэ туома, хайаан даҕаны биһиги дьиэбит иһин таһын ыраастаныахтаахпыт диэн, онуттан хомунуохтаах хомунуохтаахпыт диэн аха. Онон бу саха дьонугар бүгүн тугу үбэлиэҥ этэй, тугу тутуһалларын? Ото бүгүн бу тыа дьоно эргэтэ бүгүн эрэ буолбатах тыа дьоно эргэтэ сылаас күннэр буоллулар даҕаны биллэн турар тэлгэһэтин дьиэтин отон хомунар түптэ түптэлиир отон түптэһэтин ылабыт оннуттан куорат дьоно даачаларын хомунуохтарын сөп бэлэн олорор дьиэлэрин уоттарын хомунуохтарын сөп оннуттан ити туох үгэс баар буолла дии ити көмүлүөк наһаа үчүгэй арчы тугун оҥорор буоллулар да арчы сиэрин сиэригэр туомугар туттуллар тэрил комплект наһаа үчүгэй оҥорор буолла ону ити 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 холобурун тут туттан, дьиэтин уотун ыраастаныан да сөп. Оттон самый главное кини бэйэтэ өйүн санаатын ыраастаныан наада буоллаҕа. Бу өйүн санаатын Хайда ханыырынан, хайда ханыырынан, бэйэтэ холобур чаһыт таһаарынан, сиэл уматынан, кытыан туттуон сөп, баҕурускай туттуон сөп. Блин, итини аҕа киһи хатыыр буолла диэн. Дьэ оннук. Дмитрий Степанович, бүгүн сибиһэ кэлэн ачытаабыккар махтанабыт. Онуттан өссө түгүлэйгин күөххө үктэммиппитин эҕэрдэ. Оннук эһиэхэ эҕэрдэ. Чахчыдаттан бу хайын барыбытыгар оттон ситиһиилээх буоларга биһи баҕарабыт. Онуттан биллэн туран эйиэхэ бастан туран доруобуйаны баҕарабыт. Махтал. Сөп, онтон күндү көрөөччүлэр биһиги салгыы барыахпыт. Олунньугар билигин бэрт кылгас тохтобулга тохтоон ааһыахпыт. Биэрэбитин салгыыбыт. Ол курдук, быйыл 2021 сылга от ыйыгар Горнай улууһугар Манчаары оонньууларын улахан тэрээһинэ буолан ааһыаҕа. Манна биллэн турар Горнай олохтоохторо араас улахан эбиэктэри тутууларга, тэрийиигэ сүрдээх улахан кылааттарын итиэннэ үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Огутук саҥа эбийиэктэри таһынан Горнай олохтоохторо дьэ спорт саҥа көрүҥнэрин эмиэ баһылыыллар. Окудук саха этнофитнес диэн саҥа олохтоохтор сөбүлээн дьарыктанан эрэр көрүҥнэрин туһунан билигин сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Кэнники сылларга нэһилиэнньэҕэ чөл олоҕу тутуһуу чэрчитинэн саха үҥкүүтүн доҕуһуолунан хамсаныы тыа сирин дьахталларыгар улахан болҕомтону тарта. Горнай улууһун Атамай нэһилиэгин олохтооҕо Сардаана Иванова оҕо эрдэҕиттэн үҥкүү дьарыктаах буолан саха этнофитнес көрүҥүн сэҥээрэн Сардаана куруһуогу тэрийбитэ номнуо сылтан орто. Ирина Владимировна диэн куоракка баар культуролог кини бу проегы суруйан хайаан кини автор кини онтон дьонтон истэммин хайааммын ким Шамаева Прасковья Егоровнаны кытта билсэммин бэрдистэххэ кини ме Аны кружоктаах, аны билсэммин кини киниттэн хүбэ аламмын дьигинэ анара баран үөрэниэхтээтим, аны үөрэммэтэҕим, аны бэйэбэр флешка ыытан, музыкатын, ырыатын ыытан, онтон Прасковья Егоровна кэлэн миэхэ кэлэн манан хачы мастер-класс ыппыта. Олох чаастаах тохтобулуһуган үҥкүлээбиппит. Онтон маннык дьабын оттон сылыһа дьигинэн үлэлээбиппит, онтон пандемия буолан тохтоон хаалбыппыт. Ону бу дьэ дьарыктанар эбит. Сахалыы музыка доҕуһуоллаах, үҥкүү хамсаныыларын умсулҕаннаах дьарыгар сылдьаннар, кэрэ аҥардар туруктара тупсубутун бэлиэтииллэр. Туһалаах аһа ити холобур чүөчэлэрим өппүттэрэ, инники илиилэрин өрө көтөхпөттөр этэ. Ону элбэх баты дьарыктананнар илиилэрин өрө көтөҕөр буоллулар. Ити бирэме хондуруоска туһалаах диһандыбын опсайынан. Уонна били сөпкө тыынаннар кинилэр бэйэлэрин хонтуруоллааннар били атахтара сүһүөхтэрэ дьыбап буолла. Ото бу дьарык үчүгэй диэн кырдьык хамсаныы буоллаҕа дии. Киһи туох баар сүһүөҕэ хамсаан Оттон бу куруһуокка сылдьыахпытыттан ыла оттон күннээҕи олохпутугар олус чэпчээтэ диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, оттон наһаа өр олорон хааллыбыт. Аны бу нэдиэлэҕэ иккитэ буолар. Саха этнофитнес куруһуокпут үчүгэйэ диэн били бэйэни күүһүлээһин суох. Ровно биһи сааспытыгар, ыйааһыммытыгар сөптөөхтүк хамсанан, дьарыктанан Маннык дьарыктаныахпыттан үлэбэр олох үөрэ-көтө кэлэбин. Хассардаттан киэһэҥҥэ диэри уже хадыр энергиялээх, бодра, олус чэпчэкитик сылдьабын. Эти-сиини эрчийэн, дууһаларын уһугуннаран, төрүт эйгэни кытары ситими аһан, киһи ис туругун тупсарарга анаммыт саха үҥкүүтүн хамсаныыларын саҥа сүүрээнигэр Сүрбэччэ нэһилиэк далбар хотуттара нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктаналлар. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мордовской, Михута. Саха киһитигэр саамай күүтүүлээх сайын буоллаҕа биллэн турар. Оттон бу тоһуттар тоҕус ыйдаах тымныылар кэннилэриттэн сайыммыт саамай күүтүүлээх. Бу кэмҥэ оттон оҕуруот эрэ буолбакка, кыылы-сүөлү арааһа иитэр буолулар. Ол кудуттан дьэ сайылык күнүн көрсө Эбээн Бытантай улууһун Ия Ковалева уонна Геннадий Яковлев хаһаайыстыба тэринэннэр бэрт таһарлаахтык үлэлии олороллор. Кинилэр дьиэ кыылларын тэҥэ бэл диэтэр холууптары кытары иитэллэр эбит. Бу туһунан сиһилии Аскалон Семенов кэпсиир. Хотугу дойдуга хаһаайыстыба тэриниэххэ сөп дуо? диэн ыйытыаххыт. Оччотугар хоруй быһыытынан Эбээн Бытантай Баатаҕай алыытын олохтоохторун Ия Ковалева уонна Геннадий Яковлев дьиэ кэргэннэрин көрүөххэ. Кинилэр дьоҕус хаһаайыстыбаларыгар 69 кууруссаны, сэттэ хоруолугу уонна 20 холуубу иитэллэр. Дьиҥнээтэ буллаан мин айыстыы хаһаайыстыбанан занимайся гыммытым ыраатты. 2005 сылтан баста хебинье тута сылдьыбытым 5-6 сыл. Онтон былыр былырыын булуода 2019 сылга Минсельхоз нөҥүө программа агростартап диэн артуох үлэлээбитигэр онтон ылбыт ол конкурска кыттыбытым уонна балтараа мөлүйүөн ону ыламмын дьэ билигин бу куурусаларбын төбөтүн элбэттим барытын эп уонна буллаҕына онон дьарыктанаммын хайыыларабын хымыт атылааммын Чэ, туохпун хайыннара сатыыларобун. Кууруссалары Дьокуускай көтөрү иитэр фабрикатыттан ылан илдьэ тиийбиттэр. Комбикорумун сыл аайы эмиэ куораттан сакаастаан ылаллар. Холобура, быйыл үс туоннаны аҕалан тураллар. Бу маны киһи бэйэ күүһүнэн аҕалара уустуктардаах, ол иһин олохтоох тыа хаһаайыстыбатын салалтата хаһаайыстыбаҕа күүс-көмө буолар. Ыраах сиргэ куурусса иитиитинэн дьарыктанар төһө барыыстааҕый диэн ыйытыкка Ия Иннокентьевна субу курдук хоруйдуур. Мин билиэн холобур биир ячейкабын бес чымаха хатылыбын. Ол иһин була күҥҥэ билигин уже оттотунан бүүһонча хымыытылабын. Хеп ол иһин буллаана холобур атлаар гыннахпына. Үс күн иһигэр туохтуубун. Түөтиҥин хымыт э ячейканы атылыбын холобур. Үс күн иһигэр. Э иккили тыһынча. Ол иһин булла холобур Билигин ол үс тонна туохпун холобур тоҕуонча тыһынча аҕаллым ону түөрт биэс ыйынан мин кинини уже плюска тахсыахтаахпыт. Аха. Быйылгы дьылга 120 чоппуускаламмыттар. Сыл бүтэһигэр диэри 200 төбө куурусса гынарга былаанныыллар. Онтон хаһаайыстыба киһи көрө үөрэммит дьиэ кыылларынан муҥурдаммакка хоту сиргэ бэрт сонун холууп көтөрдөрү иитэр. Как вот, что куры едят, то и голуби. Геннадий Эбээн Бытантайга олохсуйбута номнуо отутус сыла буолбут. Кини бэйэтэ соҕуруу Ростовскай областан сылдьар. Бөһүөлэккэ баһаарынай чааска үлэлиир. Холууптартан туох да барыыһы күүппэппит, бэйэбит баҕабытынан иитэбит диэн ыал аҕа баһылыга санаатын үллэстэр. Ну, в детстве держал голубей, кроликов, вот, и привез сюда. Уже какой? Четвертый год как голубей привез. И развелись все. Это почтовые белые голуби. У меня разных пород. Есть и бабочки, есть и, есть и павлин один есть. Три породы голубей есть. Үс боруода холууптар кыһыҥҥы бириэмэҕэ сылаас дьиэ иһигэр кыстыыллар, онтон саас таһырдьа тахсаллар. Быйыл номнуо олунньуга салгыҥҥа таһаарбыттар. Холууптары олохтоохтор бары билэллэр, ордук оҕо аймах сөбүлүүллэр. Бэрт таһаарыылаахтык үлэлии турар хаһаайыстыба инникитин өссө сайдыан, кэҥиэн баҕарар. Кыллар буллаҕын өссө мин хириҥин ылыннахпына иҥнээтэхпинэ өссө хибинньэ туппут киһи диэммин наһаа туохтуубун хибинньэн ыныр үчүгэйдик туппутум. Эп наһаа улахан буола улааталлар этэ. Бiri местем хуо уонна ахынкайбат буоламмын. Хибинньэ улахан көмө хуоҕа эти гына. Эп барыта программа барыта кроме свиней диэннэр. Ия Ковалева уонна Геннадий Яковлев хаһаайыстыбалара үүнүү-сайдыы суолунан элбэх дьоҥҥо холобур буолар. Уһук хоту сиргэ санаа хоту тыа хаһаайыстыбытын сайыннарыахха сөп эбит диэн бигэ санааҕа тиэрдэр. Александр Слепцов, Аскалон Семенов «Саҥа күн» Эбээн Бытантай. Бүгүн Ньукуолун күнэ сахаларга биһиги сайыны көрсөбүт. Маны тэҥэ бүгүн бүтүн республика үрдүнэн сайылык күнүн бэлиэтиибит. Манахтан дьэ биһиги сайылыктааһын үлэтин туһунан бүгүн хасырда кэпсэтиэхпит. Ол курдук Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрин холбуйааччыта Николай Степанович Афанасьев бүгүн хасырда биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр үтүө хасырданан сайылык күнүнэн эҕэрдэ буоллун эйиэхэ. Николай Степановичтан билигин дьэ сайылыктааһын үлэтэ Саха сиригэр балаһыанньата хайдаҕай? Биһиги республика Ил Дархана Айсен Николаев хэтинни алтыс күнү 2010 сыллаахха ыйаах таһара турар. Саха Республикатыгар сайылык күнүн билдэрэргэ диэн ол чэрчэтинэн бу Ровно Ньукуолун күн биһиги сайылык күнүн республикаҕа ыыппыппыт үһүс сыла. Бастакы сайылык күнүн тэрээһиннээхтик Хаҥас улууһа Бөртө Бөртөҕө ыытан турабыт Улаханааҥҥа. Онтон бу былырыын пандемия буолан бэйэлэрэ тахсыбыт сайылыктарынан улуустар бэйэлэрэ ыытан тураллар. Быйыл эмиэ онтон пандемия мэһэйдииринэн улуустарбыт бэйэлэрэ ыытыахтара сайылык күннэрин таххыбыт дьоннор. Уонна онтон биһи Саха Республикатыгар тыа хаһаайыстыбатын министерствота бэйэтэ конкурс биллэрэн турабыт. Бүгүн конкурспутун түмүктүөхтээхпит. Конкурспут аата туох диэн, бу сайылыкка төһө тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар таҕыстылар диэн, төһө сүөһү таҕыста, тэрээһиннэрэ хайдаҕый диэн дьоннук Кэпсиир көрдөрөр күрэх буолар булаа дии. Бүгүҥҥү күҥҥэ туох барыта 42 тыһыынча ынах сүөһү сайылыкка таххар. Итиннэ субан сүөһүнү кытта ыанар ынах, ыанар ынах 19 тыһыынча ол эбэтэр республика ыанар ынаҕын 25 бырыһыана сайылыкка таххар. Сөп. Уонна онтон барыта 24 оройуоҥҥа бары биһи тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар, бааһынай хаһаайыстыбалар сайылыкка тахха бүгүн үөрэр күннэр. Ото самай ыраах бу улуустартан ыллахха хайылык ханна баар? Өймөкөөн улуугар таххаллар. Бу Өймөкөөннөр уже онно тахсан эрэллэр. Тоҕо диэтэххэ Саханаҕа баар сиригэр бастакынан Якутский скот диэн биһиги Саханаҕа хаһааны тэрилтэтин сүөһүлэрэ эрдэ таххыбыттар сөп. Тоҕо диэтэххэ Саханаҕа бэйэтэ айылҕатын быһыытынан эрдэ таххар даҕаны хойут киирэр даҕаны. Кини толуйумтуо буллаҕа. Отон хас биирдии бу сайылыктаах хаһаайыстыбаларга иһин сыал-сорук былаан турар буллаҕа дии. Былаан билигин турар. Тоҕо диэтэххэ былаан диэн онтон дохуот ахсаана. Үүт хаччата быйыл үрдээтэ. Онон дьэ билигин сайылыкка таххан дохуот ахсаары биһиги тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ үлэ-хамнас буола сылдьаллар. Быйыл биллэрин курдук ыанар ынах төбөтүгэр 35 тыһыынча хаччы улуустарга тиэрдэн турабыт. Маны таһынан үүт хаччытын эмиэ улахан аҥаара билигин аванса быһыытынан тиийдэ. Онон Минсельхоз өттүттэн улуустар баһылыктара билигин дьэ үбү хаччыны тиэрдэн дьоҥҥо сайылыкка таххалларыгар үптээх хаччылаах таххалларыгар үлэни ыыта сылдьаллар. Николай Семенович, бу этэбит бу кэлиҥҥи кэмҥэ коронавирустан экономикаҕа араас улахан охсууну таһаарда диэн хайа баҕарар эйгэҕэ дьэ биһиэхэ бу маннык табыллыбат, ол табыллыбат. Онтон бу тыа хаһаайыстыбатыгар төһө охсуулаах буолла? Биһиги дьоммут ити эмиэ туохха тэрээһиҥҥэ биһиги кыттабыт, тоҕо диэтэххэ дьон аһын оҥоруоһун улахан эппиэтинэс. Онон буоллаҕына биһиги дьоммут билигин ИФА анализтарын, ПЦР анализтарын туттаран прививканы ылар хампаанньа бара турар. Ол быһыытынан биһи Минсельхоз өттүттэн улуус баһылыктарын кытта таххар сайылыкка таххар дьоннору ону оҕолор кэлэллэр, элбэх оҕо сайылыкка айылыыр, манан барытын бу норм санитарнай нуорманы тутуһалларын билигин ирдиибит. Ол буоллаҕына ирдэбил барыбытыгар турар буоллаа дии. Ол быһыытынан хайаан да ирдэбил уонна үүт продукциятын онтон оҥорор дьоҥҥо ирдэбил уруккаттан даҕаны баар, билигин даҕаны баар, ол ирдэбиллэри биһиги санитарнай нуорма тутуһалларын ирдиибит. Ону тобу сайылыктаһан сайылыкка тахсы, сайылыгы тэрийии элбээн иһэр дуу? Быйыл сайылыкка сүөһүбүт ахсаана тахсар сүөһүбүт элбээтэ. Былырыыҥҥыттан. Ол биһи көрөрбүтүнэн сыл аайы сайылыкка таххааһын элбээтэ. Тоҕо диэххэ дьон билигин дохуот аахсарыгар сайылыкка таҕыстахха аахсар буолла. Дэриэбинэ аттыгар ол сүөһү мэччитэн элбэҕи аахсыбаккын, онтон сайылыкка таххаан тэрээһиннээхтик таҕыстахха наһаа үчүгэй буолла. Онон билигин ыраах нэһилиэктэргэ сайылыкка тахсар улахан туох буолла. Өссө конкурсунан тахаллар. Бүлүү улууһугар Бастайы Күүлэт нэһилиэгэр Чачаҥда диэн сайылыкка улахан детсад курдук детсад оҕолорун тутар оҕолорун көрө сирдээн үрдээх улахан сайылык туппуттар. Производственный кооператив бэйэтэ күүһүнэ. Былырыын отун киллэрбитэ. Үлэ оҕо механаба дьоса сайылыкка таххааҥҥа бу дьэһик буолуохтаах хоро-хоро хайдыр. Дьэ оннук буолара була. Газ очото биһи сайылык тиэтэхпитинэ оттон биһиги оҕордохпут талан көрдөххө чэбэхэ олох киэҥ да киэҥ алаас улахан улахан хотон сүөһү бөҕө онтон дьэ тобус туора маны үүттээх биэдэрэлээх ыанньыксыттар хаама сылдьаллар диэн көрөбүт. Онтон билиҥҥи сайылык диэн. Ол кэмтэн уларыйда дуу, туора оҥорон таһаарыыта, көрүүтэ, сүөһүнү тутуута. Туох билигин механизированный сайылыктар киирдэхтэрэ дьоннон холору бары биэдэрэлээх этибэттэрэ буолуо. Хим бир биһиги 355 сайылыкпытыттан улахан аҥаара 255 тугунан механизированный аппаратынан ыллар. Окунан баран хим бир философията уларыйбат буола. Хайылыкка таққаан былыр да быйыл даҕаны онно тахсыбыт дьоннор хайылык тыына, хайылык типте буруота, хайылыкка хыдьааһын отуйатын булда, хаха киитигэр. Онон ол биэдэрэ тута хыдьыбаккалар дайыны аппарат биэдэрэтин да туттахтарын иһин бир хайылыкка таққааһын хаха дьонугар да үөрүү көтү. Оннук оттон оттон сайылыкка оҕолор таҕыстахтарына мэһэн аппахадара үтүө өйдөбүл буолан хаалар, оннуттан биллэн турар индикитин дьэ тыа хаһаспытын салаатыгар үлэлиир дьон буолан үүнэн тахсар. Элбэх ыччат билигин дьэ оҕолор хайылыкка таххаар дьоннорун кытта ньирэй көрөөччүлэр, ынах ыаһыныгар көмөлөһөөччүлэр оҕолор элбэхтик. Урут даҕаны элбэх оҕо таххан били дояркалар уоппускаларын кэмигэр сайылыкка элбэх оҕо таххан оскуола оҕолору ыытыллар этэ. Ыанньык фермаларга ыытыллар этэ. Касан чоттон дьон бүгүн оттон сайылыктаахтар, уопсайынан тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар дьон иһин бииртэн кинилэргэ хатыр долгутуулаах иһин биир болҕомто уурбут күннэрэ буоллаҕа дии. Маныаха түмүккэ дьэ туох баҕаһын тиэрдиҥит? Биһиги республикабыт народнай поэта Семен Данилов хоһоон уруйан хаалларан турар сайылык туһунан ол кэлин ырыа буолбута. Ол тылларынан түмүктүөхпүн баарыбын. Санаабар бу илэ көһүннэ сайылык алтан от сыһыылар үчүгэй үчүгэй күн үүннэ үүт тураан үүт тураан халлааммар. Тумулга сайылык фермата түптэ күөх буруота унаарда, кыталык кыталык кыргыттар кыргыттар ыллыах буолан дайаллар. Наачый хоһоон. Хатылы Гаспаш биһи биһи холох хастырдыбыт олох хоһоонунан кытары киэргэттэн чахчы даҕаны киһи сайылык диэтэххэ бэрди туртуолун иҥистэрин ааһан киһи хадары хастырдыттан били наһаа чүрдүк сибиһийди ытыллыбыт күөтчэһэ кытары анаан кэлэҕин. Гаспаш бүгүн биһи кэлэн ыжыттаабыккар махтанабыт өссө көрдүк күөххүттэн бүппүтүнэн онуттан эйигин эрэйдээн бу сайылыктаах хаһаайыстыбалар дьоҥҥо бараларыгар үлэлэригэр ситиһиилэри баар түнэ таһаарыылаах сайыны. Оннук кырдьык даҕаны бүгүн сайылыкка тахсар, бүгүн сайылык күнүн бэлиэтиир бары тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт уонна оттон сайылыкка тахсан билигин сайын саамай үүт сыалаах, арыылаах буолар кэмигэр эһиэхэ элбэх дохуот кэлэригэр баҕарабыт. Билигин бэрт кылгас тохтобулга ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһиэхэ сахаларга бүгүҥҥэттэн сайын саҕаламмытынан ити истиҥ өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ото билэн турар субуота уонна хас субуота ахсын биһиэхэ хайаан даҕаны бу студияҕа ырыа, хоһоон киһилээх ыалдьыттары көрсөбүт. Ол курдук бүгүн биһиги студията ыалдьытта кэллэ Эстрада Государственнай театрын артыыһа Люция Грязнулхина үтүө хастатына Люся. Үтүө хастар, үтүө хастар. Биһи Люси диэн аан бастаан билиһиннэр битэр таһаарбыппытыттан дьэ бүгүн биһиги түн көрөөччүбүтүгэр хабыстаҥа клип үрэхтээр олоробут. Түүн, түүл диэн аттаах. Онтон ол онно кэпсэтии киириэхпинэ билигинтэн бу күннэргэ буолар үлэ хамнас түһэн билсиэххэ, бу эстрада театрыттан бу дьэ арыы ирдэбил чэпчээн көрөөччүлэрин кытары көстөр буолла. Ханнык спектакльдерге бааргын билигин? Мин эстрада театрын испиктээкиллэригэр барытыгар кытынным. Мааппаттан ураты. Ол курдук бу соторутааҕыта буолбут Уйбаанчык испиктээкилгэ киирбитим. Аха, уонна сүрэх тэбэрин тухары тыыммын ылан тыыҥҥар холбо чудный костюм испиктээкилдэргэ кыттыбытым. Биһиги Люсяны кытары Люсяны кытары күһүн көрсүбүт этэ дии. Бастаан үлэҕэ киирэргэ аһаа дьоно чаҕылыйан кыыс оҕото былаан баҕатын кэпсээбитэ. Уонна бу билигин көрсөн баран кырдьык артыыстар хайдах эрэ хаҥалыны келин атын оҕус буолан хаалаллар дии. Ороунан нук буолбуккун дии Люся баҕайах кэм иһигэр буллар иһэн хаалбыт курдуккун. Ол кэмтэн ылата аан бастаан киирбиккиттэн дьэ билигин төһө элбэх бэйэҕэр уларыйыы барда? Туохха ордук уларыйдым диэһэн дигини үлэлии киириэххит? Ордук ата ис туругум һэм бир уларыйдаҕа дии. Холобура бастаан театрга үлэлии киирэн бараммын били тугу да билбэт буллаам дии. Оннуттан хаҥа киһи буоларым быһыытынан улаханнык тугу да билбэппин, музыка өттүгэр эмиэ улаханнык эрдэ үлэлээбэтэх буллаам дии. Бэйэм айан хаҥа айан эрдэҕим дии. Онтон бу ырыаларым элбэхтэр, но билигин бу коллегаларым сүбэлэринэн, игин амаларынан көмө били поддержкалы поддержкалыылларын били хайааммын ылынаммын аха сүбэлэрин ылынаммын хайдара истэр буллаам дии онно вывод оҥоробун ону музыка да өттүгэр холобура ити клип да өттүгэр хайдара кинилэр хэбиэттэрин истэбин оннуттан хайыыбын бу ылынаммын үлэлиибин. Отохолор биһи хадаҕаны бу хаҥа эдэр үлэһиттэр кэллэхтэрин дии корреспондент буолун редактор буолун бир салайан иддьэ хедьэбит куратор курдук эйиэх оннук барды артистар толоругар. Олох мана анаан кэбиһэллэр. Хобар эстрада театр эбитер олох. Хоох мин оннук хоох ээ. Ким оттон билииринэ? Аха маннык та артист кытта барыларын кытта кэпсэтэн бу. А так били именно кинини эйиэхэ аныыбыт диэн били миэхэ туттаран кэбиспэттэр. Туттаран кэбиспэттэр. Онуттан үчүгэй оннук бииринэн һэ. Холобура бэйэм хоото хадьан били һэм биир киһи кыһалҕатын үлэлиир быта оннук курдук. Холобура. Онтон эти спектакльлэргэ артыстаатын, оонньоотун, оруоллардааххын, аны ону таһынан туспа бэйэҥ ыллыырын таһынан өссө бөлөххө сылдьаҕын. Аха. Театр эстрады бу быйыл февраль 14-үгэр бастакытын дебюттаатахпыт те. Л-47 диэн эдэрдэр группалара. Туох театр эстрады аадырыһын аата. Ленина 47. Л-47 диэн. Сүрдээх боростой аны те дьоннор ыйыталлар тоҕо Бээ чоҥ тоҕо оо чөрдөн аас саҥарабы. Хадыр хорохтор тоҕо иннилер танка атын курдук, автомат атын курдук диэн. Ну, Л-47 диэн хадыр биле киһи өйүгэр хатанар онно түргэнник киирэр. Этиллите да барсыы курдук. Молодежный он. Онно кимнээх бааллары жутугуллыгыты репертуаргытын ким этэрий? Репертуарбытын бэйэбит талабыт. Онуттан художественный руководитель Наталья Викторовна биһиэхэ сүбэ биэрэр. Руководитель быһыытынан уонна ударнайга быллаана Юрий Гольдеров олорор. Клавишаҕа Сайсары Ко. Ритм гитараҕа Иван Константинов, киинэҕэ оонньуур уол. Уонна бас гитараҕа мин. Бас гитара бастакыбын олоробун. Туох да хаһан да тутан көрбөтөх көрбөтөҕүм. Оны ти бастакыбын февраль 14-үгэр оонньоотоҕум дии. Олох тыннах музыка диэн ураты атын булаа дии, фонограмманналы туру курдук буотах булаа. Оннук бу. Холобура олох үчүгэйдик истиэххин наада, биир сомоҕо буолуохха наада, биир тыын буолуохха наада. Солист диэн бар дуу? Солист диэн хоох барыллыбыт. Дьигинэн бары солистар буллахпыт дьэ. Ол иһин барыллыбыт. Бөлөҕүнэн. Отон дьэ билигин отон сыйабай клиппытыгар киириэххэ түүн түүл диэн ырыа. Туох туһунан ырыаный? Ким ырыатай? Иван Константинов хоһоонугар ити кини уруут уһуруйбута мин Агикины бүтэрдэҕим диэ актерская бүтэрбитим онно үөрэнэ сылдьан кыпкара коморкалаахпыт гримерка онно олорон үөрэнэн бүтэн баран гитаранан онньу онньу олорбута. Онно эмискэ баайа били мелодия таххыбыта. Онно онтон аха, онно бу хаҥа записьтаатым, хаҥа оҥордум. Таһаарыахха наада. Дьигинэн ырыа смысла били ырыа тыллар боростуойдар диэ. Онно это, конечно, били кыыс ыллыыра били дьикти оҕус. То это уол аатыттан булла. Сканатаҕа диэ. Ононно дууһа ин туһунан буолбатах били бастакы эр киһи кыыһы бастаан хараҕынан сөбүлүүр диэ. Ол оннук курдук били тас чисто тас көрүҥүн диэн диэбит курдук. Көрөн таптаабытын көрөн таптаабытын хуруйар булла кини. Дьэ ол туһунан ырыа. Ото клиби ким оһолла? Клип коллегам театр эстрада үлэһитэ Юрий Босиков монтаж оператор иккиэри буолан үлэлээппит. Уонна дьүөгэм Олоҥхо театрын артыыската кэлэн көмөлөспүтэ. Төһө уһуннук да уһуллуута? Биир күн. Биир күн киэһэ уоннарга таххыбыппыт. Били түүҥҥү ырыа булла дии. Онно музыкам клубнай. Холобура, эн ити ырыа тылыгар тиийиэхпин баҕарабын төттөрү. Били туох баҕар дьоннор маннык диэбиттэр буолуо. Туох да смысла суох ырыа, били простой баатыллардаах дииллэр буолуо. Холобура, мен музыка, били ырыа тыла боростуойун иһин музыкатын клубнай гыммытым. Клубнай диye. Холобура, эн үҥкүүлээн, били үҥкүүлүү дьаҥын ол эн биитин истэҕин диye. Ырыа тылын истибэккин диye. Оннук курдук оҥоро сатаабытым мин холобура. Онно били клубнай ырыаны то эстрадаҕа холобура ким даҕаны хайыы иликти, толоро илик, оҥоро илик. Онуттан боруобалаан көрдүм. Эксперименныырбын наһаа сөбүлүүбүн. Вот по жизни. Ол иһин ити музыка өттүгэр эмиэ. Ото тибар тоҥ Аха, ити төттөрү клипкэ кэлиэхпин баҕарабын. Уоннарга таххыбыппыт наһасарды түөккэ дылыстубуппут. Туох да былааммыт суох этэ. Бу омуннаан эттэххэ тахаары туран тугу этэбиний өссө диэммин дьэ оннук этэ. Туох да былааммыт суох этэ. Дьиҥинэн били ити кыра идеялар бааллар этэ били заброшка диэн камыштарга наһаа банальный диэн ааппыт аны давай куорат иһигэр маннык сылдьан устуохха диэн буолбута. Аны бартын биир күн иһигэр устууппут, асыныгар монтаж иккис күнүгэр, үһүс күнүгэр эмиэ. Ото ти барты бэлэмнэн таххыбытын кэнтэн бу бэлэми көрөн бараҥын төһө астанныҥ үлэҕинэн? Дьигинэн боростой видеоролик буолуохтаата булла. Аны хитеритин клип это клип буолан таххыбытыгар хайдара уота күүһэ эгин неоновай необычный бай буолан буолбут этэ. Юрий Босиковка махтаныахпын баҕарабын. Олох көмөлөспүтүгэр Туонда идеяң этэргэр олоххо келлердааж. Аха, оннук бо. Онон наһаа махтанабын Юрий Босиков. Хайа баар эрээттон биллэн турар итинник видеоҕа көстөҕүн эмиэ арыы атын тыыннаран биэрэр, тыыныгар суолталаан биэрэр, онон билигин сүрдээдин долгуйан олорор буолуохтааххын, онтон дьэ эйигитэр тэҥҥэ биһиги долгуйан олороммут, биһиги эмиэ саҥа клибы саха телевидениетин көрөөччүлэргэ анаан биһиги сүрэхтиибит уонна оттон бу сүрэхтээммит биһиги Бу үрэхтээһиммит ото биһиги бүгүҥҥү эпиирбитин түмүктүүбүт, өрөбүллэргит этэҥҥэ аастыннар. Бүгүн отон буоларын курдук саха дьонугар Ньукуолун күнэ улахан суолталааҕын бары өйдөөн туран, онтон айылҕабытыгар аа-дьуо тахсан, айах тутан бу бүгүҥҥү күнү үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сустар тыгаллар хараҥа халлан барыгар Кинилэр бүгүн буруйдаахтар Кинилэр эн хараххар тэҥнэспэттилэр Таптабыт уйан сүрэҕим долгуйбуттуу тэбиэлэттин Уоскуйбакка турдахпа Кууспутугар тохтотуун ыытыман миигин, ыытыман миигин эн тэтэргэ Иэдэстэр.